Уӕ райсом хорз ӕмӕ уыл рӕсугъд райсомтӕ кӕнӕд. Кусгӕ бонтӕ фӕстейы аззадысты, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алы адӕймаг дӕр, алы бинонтӕ дӕр тынг ӕхсызгонӕй сӕмбӕлынц фӕлладуадзӕн боны райсомыл. Абон мӕнӕ уазӕгуаты ӕрбацыдыстӕм Ирыстоны уарзон ӕмӕ зындгонд бинонтӕм ӕмӕ базонӕм, уыдон та куыд сӕмбӕлынц ахӕм ӕхсызгон боныл райсомӕй. Уӕ райсом хорз, Хъулатӕ. Сымах дӕр. Миша, ахӕм рӕсугъд райсом бон. Салам ратт Ирыстоны цӕрджытӕн, ирон адӕмӕн. Ныртӕккӕ нӕ телеуынынадӕн ахӕм фадат ис, ӕмӕ ирон адӕм кӕмдӕриддӕр цӕрынц, суанг фӕсарӕнты. Хёдон дӕр нӕм кӕсынц абон ӕмӕ цин кӕнынц. Фыццаджыдӕр ирон адӕмӕн сӕ райсом хорз уӕд, Хуыцауы уазӕг уӕнт, фӕлӕ ма ӕвӕццӕгӕн мӕ бафтаудзӕн афтӕ, ирон адӕймаг кӕмдӕриддӕр и, кӕцырандӕриддӕр и, уыдонӕн кӕцыран сызгъӕрин Уастырджи Хуыцау ххуысгӕнӕг уӕнт, дунейы фарн бирӕ у, мӕ ирон адӕм иу хатт ма зӕгъын, кӕмдӕриддӕр ис, уым сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕнӕнт мӕ Хуыцауы уарзонӕнт. Бузныг, Миша. Тӕхуды ӕм кӕнынц бирӕтӕ тӕхуды. Ахӕм ӕмбарындзинад ис уе хсӕн. Мӕнӕ ма уе рыгон бонтӕ дӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕн. Цӕмӕй дын балхӕдта дӕ зӕрдӕ, цӕмӕй? Алцӕмӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Уӕд ахӕм зындгонд артисткӕ нӕма уыди, нӕ? Фӕлӕ йыл ды дӕ цӕст ӕрӕвӕрдтай ӕмӕ кӕрӕдзи афтӕ бамбӕрстат. Ӕз Кафкӕйы куы федтон, уӕд загътон, это наш человек. Мама Миша тынг аив кафы, уый чи нӕ зоны ныр. Хӕс равдыст у сӕрмагондӕй мӕнӕ бинонты тыххӕй, нӕ? Бинонтӕн сӕ фӕлладуадзӕн бон райсом куыд райдайы. Хердын куыд зӕгъон, Альбина? Ӕнӕуи адӕмӕн сабатмӕ хуыцаубон сты улӕфӕн бонтӕ, нӕ? Махӕн та артисттӕн дӕ мӕнӕй ӕвзӕрдӕр нӕ зоныс, уыцы бонтӕ сты кусгӕ бонтӕ. О, кӕм исты циндзинӕдты мидӕг, кӕм концерттӕ. Ӕмӕ мын куы фӕзӕгъынц, улӕфын бон уырдӕм ацӕудзыстӕм, уый зӕгъын сымахӕн у улӕфыны бонтӕ, махӕн та сты уыдон кусгӕ бонтӕ. Ныртӕккӕ фӕсарӕнты фӕсивӕдӕн ахӕм зонд сӕ сӕры бауагътой, нӕ? Ӕмӕ сын афтӕ зӕгъынц, бинонтӕ нӕ хъӕуы аразын. Дӕхи удӕн бацӕр, дӕхи куыд фӕнды, афтӕ дӕ рӕстӕг ӕрвит, зӕгъгӕ, бинонтӕ нӕ хъӕуы аразын, сывӕллӕттӕ нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, уый у, мӕнмӕ гӕсгӕ, фашистон политикӕ. О, ахӕм политикӕ у, нӕ? О, ӕмӕ мӕм фӕнды, цӕмӕй сымах мӕнӕ нӕ чи нӕм кӕсы, уыдонӕн иу хатт дӕр ма зӕгъат, куыд ахсджиаг у бинонтӕ куыд уа, нӕ ӕнгом бинонтӕ? Ӕз фӕзӕгъын афтӕ. Ӕппӕтӕй зынаргъдӕр мӕнӕн сты мӕ бинонтӕ. Уый у фыццаджыдӕр мӕ бинонтӕ, уый фӕстӕ иннӕтӕ. Куыст, сценӕ, концерттӕ. Фыццаджы та мӕ бинонтӕ. Сӕ ӕнӕниздзинад, сӕ амонддзинад. Бинонты хсӕн алцыдӕр хорз куы уа, уӕд мӕнӕн та уыдзӕни дӕс хатты хуыздӕр. Бинонтӕн ма хистӕр куы уа, уый та у дыууӕ хатты диссагдӕр бинонтӕ. Ма дӕ цардӕмбалӕй та зӕгъыс дӕ цардӕмбал? Цардӕмбал? Ӕрдзы куыд ӕппӕлон йӕхи цур, фӕлӕ. Ӕппӕлын цы нӕ хъӕуы, фӕлӕ цы ис, уый зӕгъдӕн ис. Бӕрӕг мыл у, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Цавӕр цардӕмбал мын и, уый. Абон мӕнӕ Вероника у фарсмӕ. Уӕ хъӕбулы хъӕбул, хер уӕ цот та кӕм сты уӕ цот? Хистӕр лӕппу Чермен Мӕскуыйы цӕры мӕ кусы Мӕскуыйы йӕ бинойнагимӕ. Чызг цӕры Бӕрӕзгаты бинонтӕм. Мӕнӕ Вероникӕ йӕ чызг. Аланау бирӕ сывӕллонджын мад у уже, нӕ? Ӕртӕ сывӕллоны уый нымад у ныртӕккӕ бирӕ сывӕллонджын бинонтыл. Кӕстӕр лӕппу та Сослан армийӕ ссыди мӕнӕ апрелы мӕйы. Ӕмӕ уый дӕр кусы, иу цыдӕр хъуыддагыл хӕст у ӕмӕ уыцы ран кусы. Маринӕ, Миша, гъер уӕ цоты хъомылгӕнгӕ радзурут-ма, иу хъуыддаг ӕнцонӕй бафтыд дӕ къухы. Зонын ӕй, Маринӕ йын-иу куыд сылгоймаг, афтӕ йын таурзӕт-иу йӕ къух арог кодта, фӕлӕ лӕппутимӕ та хъуамӕ фыд фылдӕр архайа, нӕ? Ну, уымӕй раст зӕгъыс, фӕлӕ ӕз ахӕм ран куыстон, мӕ раст ӕвдӕмырдӕг куы уыди райсом ӕд-иу ацыдтӕн, ӕмбисхсӕв ӕрбацыдтӕн. Уыдысты иууылдӕр сывӕллӕттӕ мӕ мады бар, йӕ мӕнӕ Маринӕйӕн йӕхи бар. Йӕ-иу улӕфӕн бон куы рхаудта, допустим, дежурствойы фӕстӕ, уӕд-иу мӕхӕдӕг дӕр мӕ бон цы уыди, фӕлӕ сын ахӕм бабу уыди мӕ мӕн дзырд дзы нал хъуыди. Ӕвӕццӕгӕн мӕ мын Хуыцау ахӕм тӕрхон рахаста, мӕ ныхыл фыст уыди. Мӕн мӕ гыццылӕй рынмӕ дӕр мӕ зӕрдӕ уыди ӕфсӕддон училищемӕ бацӕуынмӕ. Баслужбӕ кодтон, уырдыгӕй ӕрбацыдтӕн мӕ Чъырджиаты Мурат сыгъзӕрин талатӕ суадзӕд, ёй руаджы, фӕлӕ ӕппӕты фыццаг та уыди Цопанаты Сергей. Ёй мӕ бакодта, афтӕ зӕгъӕнимӕ мӕ къухыл ныхӕдзимӕ мӕ Муратмӕ бакодта, ӕмӕ уыцы куысты райдыдтон кусын. Стӕй уӕд Саратовмӕ ацыдтӕн, уым фӕахуыр кодтон, училище уым фӕдӕн. Ам гражданский образование зӕгъгӕ нӕ фӕзӕнц, мӕ уый дӕр райстон. Мӕ афтӕ мӕ куыст ацыди. Мӕ уым баззадтӕн кусгӕ. Ӕфсӕддон куыст уарзтай, ӕмӕ дын ӕнцон уыди, нӕ? Ӕнцон, тынг ӕнцон мын уыд. Фӕлӕ куыст та ӕнцон нӕ уыди, нӕ? Куыст ӕнцон нӕ уыди, ууыл ӕргом ныхасы къӕм нӕй. Альбина Миша ӕртӕккӕ загъта, ахӕм куыст уыди, органты куыст нӕ, ӕмӕ уыдонӕн чи кусы, уыдонӕй зонынц. Мӕнӕ отпусчы рацыди, мӕ ӕртӕ боны фӕстӕ йӕм фӕдзырдтой. Дуне отпуск. Ерма размис. Уӕддӕр кусын хъуыди. Марина, хер улӕфын нал зоны, нӕ хӕслӕг. На. Хиуй та уӕд дӕуӕй кӕнгӕ у. Исты кусы, исты та архайы. Ма у. Ӕнӕ кусгӕйӕ цард нӕй нӕ Миша. Исты змӕлын хъӕуы. Сывӕллӕтты дӕр афтӕ сахуыр кодтат ӕмӕ уыдон дӕр уарзынц, нӕ? Кусынц ӕнӕ. Гыццылтӕ куы уыдысты, афтӕ загътой. Сӕ мадӕн-иу хъаст кодтой. Ма, папа, дам, невозможно ехать Фиагдоммӕ, дам, цӕуын ӕппынӕдзухдӕр, дам, исты кусы. Дам, мах дӕр кусын хъӕуы, мӕ худӕг амардтӕн. Отдыхать едем, а он нас заставляет что-то делать. Зӕгъын, кусгӕйӕ нӕй, нӕ цард нӕй. Ӕмӕ ныр сӕхӕдӕг фӕзӕгъынц. Хорзмӕ, дам, ӕм хъуыстам, хорзмӕ фӕдыл цыдыстӕм, ме уыдтам, цы кӕнын хъӕуы, куыд кӕнын хъӕуы, уый. Ӕмӕ сӕ ныр кӕстӕр алцыдӕр зоны йӕхӕдӕг. Мӕнӕн мӕ лӕппу гыццыл куы уыди, цыппар азы йыл цыди, ӕмӕ тынг цымыдисӕй бафарста: Нӕ бинонтӕ, дам, иууылдӕр иу мыггаг хӕссынц, ӕрмӕстдӕр мамӕйӕн ис ӕндӕр мыггаг. Ӕмӕ сымах дӕр афтӕ, Маринӕ, ды Хуытыгатӕй мӕ дӕ сывӕллӕттӕ нӕ фарстой гыццылӕй? Нӕ фарстой, тыххӕй ма Миша загъта афтӕ райдианы. Дӕ паспорты уадзы мӕ уай хъулатӕй, сценӕйы, телевиденийы, радиойы дӕ хорзӕхӕй у хуытыгатӕй. Фӕлӕ хъуамӕ документтӕм гӕсгӕ уай мах мыггагӕй. Марина, Ирыстоны цӕрджытӕ, ирон адӕм дӕ зонынц куыд курдиатджын, фӕндырдзӕгъдӕг, зарӕггӕнӕг. Фӕлӕ ма тынг цымыдис уыдзӕн абон базонын уыдонӕн, куыд хӕдзары фсин, куыд сывӕллӕтты мад, куыд уарзон бабу, нӕ, Вероника? Афтӕ ма раргом кӕнӕм абон дӕ бабуйы, нӕ? Марина ахӕм амондджын адӕймаг у, ахӕм мӕнӕ куыд артисткӕ дӕр бӕрӕг вӕййы, нӕ? Адӕймагӕн йӕ царды йӕ бинонтӕй куы фембарынц, уӕд уый сценӕйыл дӕр бӕрӕг вӕййы ӕмӕ экраныл дӕр бӕрӕг вӕййы, нӕ? Уый ӕнцон куыст нӕу, артисты куыст нӕ? Херӕй ды мбарыс, нӕ, Миша? Бӕгуыдӕр ӕй ӕмбарын, ӕмӕ мын у мӕнӕн ӕнцон аивады чидӕриддӕр уарзы, аивады куыст чидӕриддӕр зоны, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ныхмӕ нӕ цӕудзӕни никуы. Уымӕн ӕмӕ чи цӕуыл сахуыр кодта, кӕцы куыст кӕны, уымӕн ӕнцон уыди мемӕ. Фӕлӕ иу генерал куыд загъта, если тыл не прочный, то фронту не бывает. Уыйау дӕр, уый зыдтон, мӕ фӕстӕ ис адӕймаг, кӕцы алы хабар дӕр, алы хъуыддаджы мидӕг дӕр мӕ фарсмӕ лӕудзӕни уый. Мӕ хъуамӕ ӕз уыдӕттӕ куы хъуыды кӕнон, уӕд хъуамӕ фарсмӕ куыд ма лӕууа. Мӕ аивады куысты мӕн мӕ бинонтӕ тынг ӕмбӕрстой. Ӕмбарынц ӕртӕккӕ дӕр, уӕлдайдӕр та ме фсин. Уый мын афтӕ загъта, дӕ хабӕрттӕ кӕ, дӕ куыст дын зонын, сывӕллӕтты мӕ баруадз, алцыдӕр уыдзӕн хорз, хӕринаг дӕр цӕттӕ уыдзӕн, сывӕллӕттӕ дӕр уыдзысты сӕ бынӕтты, дӕ куыст кӕн. Ӕмӕ уыди мӕнӕн диссаджы ххуыс, диссаджы. Ӕз фӕцардтӕн дӕсӕмӕ 20 азы ме фсинимӕ, мӕ уарзон фсинимӕ. Мӕхи уыцы уарзондзинад, нӕхи уыцы ӕмбарындзинад дӕу дӕр сразӕнгард кодтой ӕмӕ ныффыстай ӕфсины зарӕг. Бадзырдтон мӕ фыдмӕ, Хуытгаты Хъазбегмӕ, мӕ йын загътон, зоныс ӕй, ме фсины куыд уарзын, уый. куыд цӕрӕм, уый, нӕ? Ӕмӕ мӕ фӕнды йын исты хорздзинад ма ракӕнын. Дзаума хъуаг нӕу, хӕринаг хъуаг нӕу, зарӕг ма йыл ныффыссон. Уый уыди сӕрмагондӕй йӕ номыл, фӕлӕ мӕ уӕддӕр фӕндыди, цӕмӕй хорз ӕфсинтӕ чи сты, фӕлӕ дзы цал ӕфсины барӕвдыдтой Ирыстоны, уыдоны номыл дӕр куыд уа, уыдон дӕр ӕй сӕхирдӕм куыд ӕмбарой, ӕмӕ уый тыххӕй йын уый тыххӕй ӕрмӕстдӕр йӕ ном дзы нӕй, фӕлӕ у иуылдӕр ӕй мӕнмӕ гӕсгӕ зонынц, ме фсины номыл зарӕг у уый. Райстон Хуыцауӕй мӕ хъысмӕты хӕрзиуӕг, амондӕй хайджын фӕдӕн. Фарны къах бавӕрдтон ме фсины къӕсӕрыл, мадау мын радта йӕ уарзт. Уый мӕн фӕдзӕхста буц мады Майрӕмыл, стӕй мӕ мӕ дзынӕгыл дзаст. Ӕз мӕхи амондджын хонын, уый тыххӕй мӕ уал азы фӕцардтӕн диссаджы адӕймагимӕ, диссаджы ӕфсинимӕ. Тынг ӕй мысын алы бон, тынг мын нӕ фаг кӕны. Йе ныртӕккӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕфсины ном хӕссыс, ӕмӕ йӕ ныр ноджы хуыздӕр ӕмбарын, фӕлӕ, фӕлӕ уый хуызӕн ӕфсин никуы уыдзӕн. Никуы ма федтон ӕмӕ никуы ма фехъуыстон. Цас хъӕздыгдӕр вӕййы, цас райдзастдӕр вӕййы хӕдзар хистӕртӕ дзы куы вӕййы, нӕ? Хъыгагӕн, цард афтӕ у, ӕмӕ мӕнӕ зарӕджы дӕр куы ис, нӕ? Как жаль, что не погаснуть вам нельзя, мамины глаза, зӕгъгӕ. Ер, Марина, дӕуӕн дӕр дӕ уӕздан ӕмӕ буц хистӕртӕ дӕ фарсмӕ нал сты. Казбек ӕмӕ Ирина рухсагонд. Ирыстоны, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бинонтӕ нӕ уыд, мӕ сӕ чи нӕ зыдта. Мӕн та-иу дисы бафтыдта уый, мӕ иумӕ-иу уыдысты алы хъуыддаджы дӕр, нӕ? Уый у. Иу театры премьерӕ дӕр иу нӕ ныууагътой. Иумӕ, алы ран дӕр. Дӕр ахӕм нӕ уыд, ӕмӕ Хъазбег ӕмӕ Ира иумӕ уый. Диссаг у. Мӕ-иу ӕргыццылтӕ куы уыдыстут, уӕд сымах дӕр семӕ акодтой, нӕ? Акодтой-иу, фӕлӕ арӕхдӕр-иу ацыдысты сӕхӕдӕг. Ӕз куыд хистӕр, афтӕ-иу мӕнӕн бабар кодтой мӕ хо мӕ ме фсымӕры, мӕ ӕз уыдонимӕ уыдтӕн хӕдзары, уыдон та-иу ацыдысты. Фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр Ирыстоны-иу исты хабӕрттӕ куы уыди, театры дӕр, телевиденийы дӕр, кӕмӕдӕр циндзинад дӕр, иугӕйттӕ-иу сӕ ничи федта. Ӕцӕгӕйдӕр-иу уыдысты иумӕ. Студийы мӕнӕ университеты дӕр ахуыр кодтон, аивӕдты училищейы дӕр ахуыр кодтон, ӕмӕ-иу ме мбӕлттӕ исчи афтӕ куы дзырдта, мӕ мад ацыди йӕ подругӕтимӕ, йе мбӕлттимӕ ацыди моремӕ, мӕ фыд ацыди иннӕрдӕм санаторимӕ, уӕд-иу ахӕм диссаг мӕм-иу касти, ӕз ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, афтӕ вӕййы уый. Мӕнмӕ афтӕ кастис, ӕмӕ иууылдӕр бинонтӕ хъуамӕ, мӕнӕ мах куыд ацыдыстӕм моремӕ, кӕдӕмфӕнды дӕр ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Афтӕ мӕнӕ хицӕнтӕй мад иуырдӕм, фыд иннӕрдӕм, уый нӕ хъуыды кӕнын. Иуӕй та стыр уарзондзинад кӕй уыдис се хсӕн, иуӕй бӕрӕггӕнӕн у. Ӕрыдоны донӕй суадон гуыры, Мӕ уарзон уырдӕм хӕстӕг ран цӕры. Уый у сӕ рӕсугъддӕр нӕ суадӕттӕн, Йӕ сатӕг донӕй рӕвдыд уыдтӕн. Уый у сӕ рӕсугъддӕр нӕ суадӕттӕн, Йӕ сатӕг донӕй рӕвдыд уыдтӕн. Мӕнӕ чингуытӕ дӕр куы ныффыста Хъазбег Ирӕйы тыххӕй, уыцы диссаджы чингуытӕ ӕмӕ ӕнӕ цӕссыг ӕркалгӕйӕ сӕ бакӕсӕн дӕр нӕй, нӕ? Уый алы алы бон дӕр хъуыды кӕ, алы сахат дӕр хъуыды кӕ, уый диссаг у, нӕ? Афтӕ сӕ йӕ зӕрдыл дары. Дӕс ӕмӕ дыууиссӕдз азы фӕцардысты, нӕ? Цӕгӕйдӕр-иу хъуыды кодта алцыдӕр. Иу хабар мын радзырдта, кӕддӕр, дам, стӕсазы, дам, ыл куы цыди мӕ мадыл, мӕ фыд та дзы у цыппар азы хистӕр. Ууыл та, ӕвӕццӕгӕн, цыди дыууын дыууӕ азы. Мӕ, дам, проспекты фӕцӕйцыдыстӕм, мӕ, дам, иу дуканимӕ бауадыстӕм, мӕ, дам, ын балхӕдтон дыууӕ сомӕй ахӕм рӕсугъд къаба урс сырх горошекимӕ. Ӕмӕ, дам, ӕй скодта, скӕнын, дам, ӕй кодтон дуканимӕ, дам, фӕцӕйцӕуӕм проспекты, мӕ, дам, ӕм иууылдӕр кӕсгӕ кодтой. Ахӕм рӕсугъд, дам, уыди. Ома, цӕмӕй йӕ дзурын, йӕ алы къахдзӕфы дӕр дзы уыдта ӕрмӕстдӕр рӕсугъд адӕймаг, рӕсугъд чызг, рӕсугъд сылгоймаг, рӕсугъд бинойнаг. Ноджы ма фӕндырдзӕгъдӕг. Уымӕй та йын бынтон йӕ зӕрдӕ балхӕдта, нӕ? Йе рфӕндырӕй райдыдта Ирӕ цӕгъдын хӕрзгыццылӕй, нӕ? Хӕрзгыццылӕй. Йе мӕ мады мад, йӕ мад нӕ, уый мын-иу афтӕ радзырдта. Скъолайы, дам-иу куы рбацыди, уӕд, дам-иу йӕ пъартфел ӕрыппӕрста, ӕмӕ, дам-иу ӕд дзаумӕттӕ радиойы бын ӕрбадти. Радиотӕ-иу раздӕр къул ӕмӕ, дам-иу хъуыста ну, уӕд рӕстӕджы Мамиаты Замирӕт, Икъаты Серафин, Надя. Мӕ-иу, дам-иу уыдонмӕ хъуыста, ну, тынг уарзта. Гыццылӕй дӕр тынг уарзта. Ӕвӕццӕгӕн, уый йӕхӕдӕг ахуыргӕнӕг нӕ уыди. Цал сывӕллоны сахуыр кодта, уыдон банымайын дӕр нӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ, Маринӕ? Нӕ сӕ банымайдзынӕн, нӕ сӕ банымайдзынӕн. Мӕхи цас хъуыды кӕнын, уыйбӕрц нӕм-иу уыдысты йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Фӕндырӕй дӕу дӕр ахуыр кодта, нӕ? Равдыстмӕ кӕсджытӕн мах раргом кӕнӕм. Ирӕ куы федта, сывӕллон йе ргом афтӕ тынг не здахы фӕндырмӕ, уӕд ыл йӕ къух ауыгъта, нӕ? Фӕлӕ иу хатт нӕ Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Гӕздӕнты Булат Маринӕйы федта, Ирӕйы йемӕ ӕрбакодта радиокомитетмӕ. Мӕ федта, куыд ӕмбары, куыд ӕнкъары музыкӕ. Мӕ Ирӕмӕ дзы ӕрлӕвӕрдта. Афтӕ уыди, Альбина. Ацы чызджы цӕуылнӕ радтай, зӕгъгӕ, фӕндырмӕ. Афтӕ уыди. Ӕз дӕсӕм къласы фӕстӕ бацыдтӕн историкон факультетмӕ. Уырдӕм мӕхи цӕттӕ кодтон. Ӕмӕ Гӕздӕнты Булат афтӕ куы загъта, уӕд загъта, ницы зонын, хъуамӕ бацӕуа аивӕдты училищемӕ. Ӕмӕ мӕ уӕд университеты, университеты мӕ уӕд перевод скодтой вечерний. О, ӕмӕ уым бонӕй та аивӕдты училище, ӕмӕ уыди тынг зын. Фӕлӕ бирӕтӕ та, Маринӕ, ёй нӕ зонынц, ӕмӕ ды зарын куы райдыдтай, уӕд уый Ирӕйы зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди цӕмӕндӕр. Иу хатт мын афтӕ загъта, алкӕмӕн дӕр ӕй фӕдзурын. Иу зарӕг Чежемты Хсар мын кӕй ныффыста мӕ царды цин, уый куы азарыдтӕн, хорз зарӕг рауади, тынг йӕ банкъардтон, тынг ӕй зӕрдиагӕй азарыдтӕн. Фӕлӕ мӕ мад чи у, уый куыд музыкант, афтӕ ӕмбӕрста, ахуыр нӕ кодтон зарӕггӕнӕгыл, нӕ, ӕмӕ йӕ ӕмбӕрста, цыдӕртӕ дзы афтӕ нӕ кӕнын куыд хъӕуы, афтӕ. Уый тыххӕй мӕ афтӕ фӕдзурын, уым дӕр ис сӕхи закъӕттӕ, нӕ, зарыны закъӕттӕ. Ӕмӕ мын загъта афтӕ, Ерма иу зарӕг куы азарай, уӕд дын диссӕгтӕ бакӕндзынӕн. Уый фӕстӕ йӕхӕдӕг зарджытӕ куы дзырдта, мӕнӕ дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы азармӕ, ӕз бамбӕрстон, что она не против. Марина, дӕ репертуары ахӕм зарджытӕ ис, уарзондзинады зарджытӕ, нӕ? Сыгъдӕг, дӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъ, ӕцӕг, ӕцӕг уарзондзинад. Мӕхер, зӕгъӕм, дӕ зарджытӕй фылдӕр кӕцытӕ уарзыс? Альбина, ӕрдын афтӕ мӕ бон зӕгъын у, мӕ зарӕг куы равзӕры, куы райгуыры, афтӕ фӕдзурын ӕз, уӕд уый мӕнӕ вӕййы тынг адджын адӕймагӕн. Уый тыххӕй мӕ дзы бавӕрын бирӕ нкъарӕнтӕ, мӕ зӕрдӕ дзы бавӕрын алы зарӕджы дӕр. Мӕ ахӕм зарӕг афтӕ гӕнӕн нӕй, цӕмӕй мӕнӕ, мӕнӕ уын зарӕг се ппӕт дӕр сты мӕнӕн тынг зынаргъ. Фӕлӕ ир мӕнӕ мӕ царды цин Чежемты Хсар зын дӕн, диссаджы бузныг дзы дӕн уыцы зарӕгӕй. Уый сӕрмагондӕй фыст ӕрцыди мӕнӕ Зымӕмисӕйы номыл. Ӕвӕццӕгӕн ӕй бирӕтӕ зонынц, йӕ цӕстыты хабар куы уыди, уӕд Хсар, Хсармӕ уыдта, иумӕ куыстам радиокомитеты, ӕмӕ куыд мӕт кодтон, уыдӕттӕ Хсар уыдта, мӕ та-иу мын афтӕ загъта, Ма тыхс, алцыдӕр уыдзӕн хорз. Ӕмӕ уый фӕстӕ ӕртӕ чъири куы кодтам, уӕд Хсар дӕр нӕ уыди ам. Ӕмӕ нӕ ракафын кодтой Мишӕимӕ, мӕ Хсар афтӕ бады, мӕ нӕм кӕсы. Бирӕ нӕм фӕкасти, мӕ ныттей уыди уый. Ӕмӕ тагъд рӕстӕджы уыцы зарӕг райгуырди. Уӕды рӕстӕджы йӕ цӕсты тыххӕй мӕ куыстӕй йӕ рацӕуын хъуыди, нал уыди йӕ бон кусын. Ӕмӕ йӕ руссагау зӕгъон, поддержать его хотела, нӕ? Иумӕ ракафыдыстӕм. Мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыди тынг. Иууылдӕр хъуыды кӕнынц, Миша куы стахти сценӕмӕ асинтыл. Ныфс дӕ бауагъта, ныфс. Ӕмӕ абоны онг дӕр мӕнӕ сау табу дӕхицӕн у. Миша, нер мӕнӕ Маринӕйӕн йӕ репертуары ныртӕккӕ йӕ зарджытӕ чи сты, уыдон фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ӕмӕ уыцы зарджытӕй дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр кӕцы цӕуы? Альбина, раст куы зӕгъон, уӕд алы зарӕг дӕр ӕз мӕ зӕрдӕмӕ исын лӕмбынӕгӕй, уымӕн ӕмӕ уарзын фӕндыры цагъд, уарзын зарджытӕ, греческий зарджытӕ та бынтон. Ӕмӕ алы зарӕгмӕ дӕр фӕхъусын, мӕ зӕрдӕмӕ иууылдӕр сӕнсер. Тынг рӕсугъд кӕстӕртӕ уын ис. Уӕлдай циндзинад та мӕнӕ куыд федтам, афтӕмӕй ныртӕккӕ хӕссынц мӕнӕ уӕ хъӕбулы хъӕбултӕ. Мӕнӕ хай Миша ӕмӕ Маринӕйы хъӕбулы хъӕбул Бӕрӕзгаты рӕсугъд чызг Вероника. Дӕ фыццаг зарӕг, дӕ зарыдтӕ фыццаг зарӕг? Зӕгъ-ма. Гыбыга? Гыбыга. Гыбыга, цы у гыбыга? Ой, йӕхи йӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодта уый. Бӕрӕзгаты дзӕнгӕрӕг нӕу, афтид Бӕрӕзгаты, фӕлӕ ма Хъулаты дзӕнгӕрӕг дӕр у, нӕ? Мӕ концерты рӕстӕджы цӕттӕ кӕны Вероникӕ дӕр йӕхи цӕттӕ кӕны, йӕ мады ма йын йӕ фыды мад дӕр йӕ дзаумӕттӕ кӕнынц, балхӕдтой ног къаба, цыдӕртӕ. Ӕмӕ мын уый фӕстӕ йӕ иннӕ бабу дзуры, концертмӕ цӕуыны размӕ, дам, мӕм ӕрбацыди ӕмӕ, дам, бабуля, посмотри на меня, я же красивее Марины буду. Ум дӕр ма тыхсти. Ой, бӕрц дидинджытӕ мӕ лӕвӕрттӕ сценӕмӕ бахастой мӕ мӕ сыл уый фӕстӕ сбадти, афтӕ сӕ фарсмӕ мӕ сӕ хъахъхъӕдта, цӕмӕй йын ма сымхӕццӕ уой мӕнуӕттимӕ. Афтӕ, нӕ? Тебе нравится, как бабуля играет? Да. А вот расскажи нам про бабулю. Она где работает вообще, бабуля? Бабуля играет в оркестре народных инструментов. Хер оркестры тыххӕй аныхас кӕнӕм, Марина. Цал азы кусыс с коллектив? Альбина, если я это озвучу, то я даже не знаю, что это будет. В 25 году 40 лет, как я работаю в оркестре. А когда я пришла туда в 21 год, и женщинам там было кому 50, кому 55, кому под 60. Мамон дзурынц, ой, Марина, ты знаешь, говорит, после 40 так годы летят. 40, когда это будет? 40 лет мне, мне 21. Думаю, что сейчас они мне говорят? И на самом деле это так. Вот пусть никто не обольщается и не думает, что вечно будет 20-летним. И оркестр кусын куы райдыдтон, Альбина, уӕд мӕ фыццаг концерт, мӕнӕ афтӕ фыццаг концерт уыди Фарны хъӕуы. Ӕмӕ мын уӕд афтӕ дзырдтой иуылдӕр, уый, дам, тынг хорз, хороший показатель это, ома фарн, уыцы ныхасы бирӕ, бирӕ цыдӕртӕ и о. Мӕ ӕз дӕр афтӕ бахъуыды кодтон. Афтӕ рауади. Афтӕ рауади. Оркестры фыццаг скрипка уый ды, да? Симфоникон оркестры скрипка вӕййы, ирон. Адӕмон инструментты оркестры та фӕндыр у ӕнӕмӕнг. Еуӕй дӕр цас хӕсӕвӕрд вӕййы, нӕ? адӕймагыл? Цытӕ дзурыс, эр чи фӕуыны оркестр концерттӕ, уый фӕуыны бадынц группӕгӕйттӕ, нӕ группӕтӕ. Группа домратӕ, группа скрипкӕтӕ, духовой инструменттӕ, уыдон дӕр группӕ. Сты иунӕг ӕмӕ микрофонтӕ. Ибон нӕ дирижер Тенгиз Къуымӕриттаты микрофон сӕвӕрдта афтӕ хӕстӕг мӕ мӕ клавишӕтӕм, ӕмӕ-иу куы сулӕфыдтӕн, уӕд уӕд-иу залы фехъуыстон мӕ улӕфт. Ӕмӕ уый у тынг, ну это очень ответственно. Мӕнмӕ та афтӕ фӕкӕсы, Маринӕ, ӕмӕ цыма фӕндыр улӕфгӕ кӕны, фӕндыр, ӕмӕ уыцы улӕфт чи у, нӕ, уый адӕймаг банкъары залы бадгӕ. Сӕрмагонд мелоди уый у фӕндыры, йӕ сӕрмагонд партитӕ сты фӕндырмӕ. Ӕмӕ ӕз иунӕг нотӕ дӕр раст куы нӕ ацӕгъдон, уӕд утӕппӕт микрофонты иууылдӕр фехъусдзӕн. Уыцы азты ма иууылдӕр хъуыды кӕнынц зындгонд трио, нӕ? Уӕд, уӕд. Булат, Ира ӕмӕ Реуазты Симӕ Уыдон кӕм нӕ. Уыдон цас мелодитӕ рахастой адӕмы размӕ, нӕ? Рӕсугъдӕй. Гражданты Булатимӕ ну, йӕ ахуыргӕнинаг дӕр уыдтӕн, уый фӕстӕ оркестры фӕкуыстон йемӕ бирӕ, тынг бирӕ. Ӕмӕ нӕ йӕ ӕмбӕхсын, зын мын у ӕртӕккӕ ӕнӕ Булат дирижерӕй уый, фӕлӕ йӕ фӕстӕ кӕй ныууагъта, уый у нырма ӕрыгон, фӕлӕ тынг курдиатджын. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр бирӕ цыдӕртӕ сараздзӕн. Маринӕ, дӕумӕ ис ахӕм тых, ӕмӕ дӕ алыварс ӕрбамбырд кӕныс курдиатджын адӕм. Де сфӕлдыстад дын зонын ӕмӕ фенын ӕмӕ дӕлӕмӕ хъалмыхъӕй чи ссӕуы, уыдонӕн дӕр цагътай. Стӕй мӕнӕ диссаджы рӕсугъд проект сарӕзтай иу аз, Хъуыбады, зӕгъгӕ, хиом дӕр фӕйнӕхуызы хъӕлӕстӕй зарынц лӕппутӕ. Ды сын цӕгъдыс. Сӕрдӕй зымӕгӕй, гуыбырты зымӕгӕй йӕ кӕрцы мидӕг ой. Ныхасы бады зӕронд Хъуыбады, нӕ фӕндырдзӕгъдӕг ой. Кӕйдӕр дзӕгъӕлзад лӕппуйӕ баззад йӕ сау бындуры ой. Курдиатджын фӕсивӕд чызгуа лӕппу уӕлдай дзы нӕй. Афтӕ куы феныс, куы банкъарыс, мӕнӕ исӕм стыр курдиат, зӕгъгӕ, уӕд уыцы фӕсивӕдимӕ дӕр бакусыс. Гыццылӕй рынмӕ мемӕ чи, чи уыди, кӕуыл фондз азы цыди, мӕнӕ Томайты Аликкыл фондз азы цыди. Аврам. Аврам, Слонаты Тамерлан Мӕскуыйы кусы, уый дӕр скъоладзау уыди нырма. Иринӕ Хуымарты Джамбулат. Вероника, ды дӕр абон равдыстмӕ цыдӕр ӕмдзӕвгӕ ахуыр кодтай, нӕ? Бабу афтӕ загъта. Мӕн нӕ радзурдзынӕ? Ирон дӕн ӕз, ӕз дзурдзынӕн иронау. Зынаргъ мын у мӕ мадӕлон ӕвзаг. Мӕйдар ӕхсӕв нын рухс уыдзӕни бонау. Ирон ӕвзаг, ирон фарнӕй у дзаг. Мӕнӕ диссаг, мӕнӕ куыд рӕсугъд дзуры иронау, нӕ? Гыццыл куди, бынтон гыццыл, хсӕз мӕйы йыл цыди, ӕвӕццӕгӕн, уӕд ӕй раиртӕстон. Исӕм уыцы курдиат. Уый тыххӕй ма мӕнӕ афтӕ исты звук азарыдтӕн, мӕ-иу Дӕ фӕстӕ нӕ азарыди? Точно афтӕ. О, ӕндӕр-иу иннӕрдӕм дӕр никуыдӕм. Ахӕм слухӕм и. Цӕуы кафджытӕм, чысыл джигитмӕ, ӕмӕ йын тынг хорз уайы, тынг уарзы, тӕхы уырдӕм йӕхӕдӕг, мӕ йын уайы. Миша, Марина, гер сымахимӕ райсоммӕ дӕр дзур ӕмӕ дзур, нӕ? Тынг ӕхсызгон у уемӕ афтӕ ныхас кӕнын дӕр. Мах уын арфӕ кӕнӕм, уӕ сӕдӕ азмӕ афтӕ кӕрӕдзийы ӕмбаргӕ, кӕрӕдзийы уарзгӕ куыд фӕцӕрат, мӕ уын уӕ рӕсугъд кӕстӕртӕн, уӕ рӕсугъд хъуыддӕгтӕн та Ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр ӕвдисӕн куыд уой. Стыр бузныг ын абон. Бузныг, бузныг сымахӕн дӕр. Алкӕуыл дӕр рӕсугъд ӕмӕ хорз райсомтӕ кӕнӕд. Арфӕгонд уыд, салам бирӕ уӕд иу хатт ма зӕгъын, царды фсӕст уыд кӕддӕриддӕр. Хъулаты бинонты рӕсугъд арфӕтимӕ абон уыд нӕ телеуынынадмӕ чи кӕсы, уыцы хорз адӕмӕн зӕгъӕм нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Рӕсугъд райсомтӕ уыл кӕнӕд. Арфӕгонд у, Альбина, арфӕгонд у.